Čang dưi yơh. Ƀơ̆ng lu lu lu. Quay mơ̆ng taih mơ̆ng anai čang kơ ñu yơh. Đang lĕ seng ah, ñu mơ̆n lĕ seng anai. Tơyang, tơyang. Ih pơpă ră? Ñăm ră? Ñăm ră? Bơni ih wa, mă anŭn. Bơni ñăm ră, bơni kâo dŏ. Bơni ih mă, ih wa bơni mă. Bơni ih jak lah, lah, na ček ñăm ñăm, lah čan, ai. Bơni ih wa. Tơlơi ƀlĕ ñu hiăp lĕ, tơlơi. Hiăp mơ̆n anai. Ôkê, anai hơdôm. Hiăp. Anai tơkhul anai, anai tơ. Hiăp ƀiă ƀiă lĕ ñu mơ̆n. Mă Huan, kơ anai Huan. Anai, lĕ kơ anai. Anai lĕ kơ anai, pơnŭ kơ anai mơi. Yă, anai mơi yă. Wah, anai kơ anai hiăp kơ. Wah, anai. Wah. Hrup lơ lu, hrup lơ hua čar teh wah. Čem anai mơi, lơ lu wah. Yă. Anai đen. Ñu huăi jasa ngă lăng pơtô, tô kơ nó. Hă? Teh lăng mơta ră. Tip nô nă. Teh, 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 kơ. Ih thâo à. Hiăp ah? Không có, anai trường hợp. Hă? Ơ, ơ. Tặng nó nguyên rồi. Việt Nam mà người cũng cho cái bạc là buồn quá. Ơ. Rồi, cũng là. Mă nă, kơ pơčưng nă hiam nă. Kơ pơčưng lŭk nă lĕ. lah, pă tơpŭng tơlơi lah. Mơnit. Mă kơ anai. Put ia ini, hă? Sa tui gŏ ah, sa ta. Sa gŏ ah. Mă, mă, kông, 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 kông. Ih khăp kơ gơmơi, ơ Khua Yang ah. Lơ̆m mơ̆ng tơ̆ng nao rai čang kơ Ih pô dŏ hrŏm, čang Ih pô dŏ hrŏm mơ̆n kơ pô tơkai rai hơdră, čang Ih pha brơi abih bang hơdră mơ̆ng Ih pô pha brơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anai dơ̆ng čang Ih pô dŏ hơbĭt kơ pô pĕ bruă, djru hrŏm hơbĭt kơ gơmơi, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai dơ̆ng abih bang tơlơi bruă gơmơi čang kơ Ih pô pha brơi abih bang, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu, mơ̆ng anai gơmơi bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Čang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n abih bang amai adơi gơmơi. Ơ Khua Yang, čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih, hmâo čang kơ mơ̆ng Ih, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang Yêsu, mơ̆ng anai gơmơi pơčah mă, mơ̆ng anai čang Ih pô dŏ hơbĭt. Gơmơi iâu laĭ Ih pô pơpă, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Yă Hlui rai bĕ. Yă Hlui rai bĕ, yă Hlui. Ta năm glaĭ thŭn ñu jing tơha, yua tơha hlâo kơ ƀing ta jing dŏ hlâo ñu. Yă Hlui rai ƀơi anăp anai, rơkâo kơ amĭ Thoan, amĭ Yơng. Ih rai pơ anai. Ih rai pơ anai. Rai pơ anai. Ih dŏ rai anăp adih. Mai čang Ơi Adai nao pơ anăp anai. Rai ñu ƀu rai ôh, ñu dŏ rai. Anŭn, anŭn sa dơ̆ng, anŭn dua, tơlơi rơkâo kơ Ama Pira tơlơi ñu dưi mă bruă, hơbĭt hăng ƀing đah kơmơi ƀing ta, djru pĕ bruă, rĭm klăm ñu tơlơi pĕ brơi kơ ƀing đah kơmơi ƀing ta, tơlơi kơnung pŭ, wơ̆t kơ tơlơi suang, tơlơi dŏ. Anŭn ñu gir abih pran jua kơ ñu, lui bruă ñu pô sang, anŭn ñu pơyơr abih pran jua kơ ñu, mă bruă kơ Ơi Adai. Anai čang ča tŭ ƀing ta, tơl kơ ñu ƀu thâo kơnang prŏng ôh, kơnang met nao đôč, čang kơ ñu đĭ rai pơ anăp. Anai kâo pơthâo biă ƀing ta, amăng tơpul thi jơlan phŭn ƀing ta. Rơkâo kơ pô đŏk anăn amăng jơlan phŭn ƀing ta. Thi jơlan phŭn anai. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Hlơi mă kâo đŏk anăn ñu, ñu đĭ rai pơ anăp anai. Mrô sa, amĭ Phước. Amĭ Phước ơi. Mrô dua, amĭ Tên. Mrô klâo, amĭ Nguyệt. Mrô pă, amĭ Luk. Mrô rơma, amĭ Lêm. Amĭ Lêm rai. Mrô năm, amĭ Thun. Mrô tơjuh, amĭ Lêm. Mrô păn, amĭ Kum. Mrô duarơpăn, yă Biôn. Mrô 10, amĭ Guan. Mrô 11, yă Thach. Mrô 12, amĭ Trên. Mrô 13, amĭ Thụy. Mrô 14, amĭ Thao. Mrô rơma, amĭ yă Hluñ. Mrô rơma, yă Hluñ. Anai ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, samơ̆ ñu truh rơma arăng anai, ñu hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ñu hrăm mơ̆ng hrơi anai, ñu gir đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, thâo čang hrăm pran jua ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ta hrăm ƀing lô, samơ̆ rai hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta bơni mơ̆n kơ ñu jing truh rơma arăng anai, ta rơkâo kơ ñu, kơ ñu khăn, khăn. Tơ̆ng kơ anai ƀu hmâo mơnơ̆ng yom ôh, samơ̆ mơnơ̆ng ñu pia ih. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, samơ̆ hrăm lu, samơ̆ anŭn truh rơma arăng, samơ̆ ta čang iâu laĭ Ơi Adai lu dơ̆ng čang tŭ tê dơ̆ng. Čang tơlơi jơnum pŭ, ƀing ta nao yă, ƀing ta dŏ tơkŏn yă kơ tơlơi ƀing ta ƀuh ƀuh. Ƀu ñŏ lu ôh, ta jing hmâo ƀiă ƀơ̆ng ƀiă, hmâo lu ƀơ̆ng lu. Ta pĭ laĭ Yang Ơi Adai brơi ƀing ta. Kiăng mă ƀing ta iâu laĭ dơ̆ng sa thŭn pơ anăp kơ ñŏ ñu pă ta hmâo kơnang, ta hmâo bruă pơdah hơget, ta jing su laĭ, ta laĭ hmâo yŏng ƀơ̆ng ƀiă, hmâo kơnang ƀiă, ta jing djru rơdŏ ƀing ta. Anai ta laĭ ƀing anai, kâo laĭ pơthâo ƀing ta, ƀing ană bă ta ƀu hmâo ôh, kơnơ̆ng ră tŭ amĭ amĭ ĕč, yua kơ kơnang ta ƀu lu ôh. Ră tŭ amĭ amĭ ĕč, kơ ƀing ană bă ta, kơ pap ñai ta ƀu hmâo ôh. Kơ ră tŭ kơ amĭ amĭ ĕč, yua kơnang ta ƀiă đôč. Rơkâo kơ pô djru bruă. Tơdah ƀing ta tôm wơ̆t, či mơ̆ng ta klăm wơ̆t. Tơdah ƀing ta lu ñu kơm ƀu lu mơ̆n. Ateo ñu kơm ƀu ateo mơ̆n. Samơ̆ dŏ ƀiă ƀă dua klâo boh. Kâo pơtă kơ ƀing ta, mơ̆ng hrơi pă, pơ anăp anai kơ ƀing ta. Sang Adai ƀing ta čang ruah laĭ, kơ tơpul ƀing ta mơi ƀing ta. Ƀing ta dah dŏ boh boh čang ƀing ta rai jơnum abih bang ta mơi ƀing ta rup hăng anai mơ̆n. Wơ̆t kơ sang Adai ta. Ta dŏ glaĭ, dŏ čoh glaĭ, ta ruah glaĭ kơ ƀing khul đah mơi ƀing ta, hrơi pă, pơ anăp anai kơ ñu, hlăm hrơi pă. Lĕ ta čăk tơnum anai. Hlăm anai lĕ ta či pơdơi wơ̆t, ta lĕ, hrơi ta, ta či čăk kơ hrơi anai. Či čăk kơ, ta lĕ mơ̆ng wah tŭ kăn. Ta lĕ wơ̆t, hlăm hrơi ta, ta pơdơi dơ̆ng. Dŏ hrơi pă, pơ anăp anai hrơi, hlăm hrơi pă lĕ hia. Ta khŏm rai abih ta, đah mơi ta rai jơnum. Ta či ruah glaĭ kơ khul đah mơi ƀing ta. Khul đah mơi, khul čơđai ñu ruah wơ̆t. Dŏ kơ khul đah mơi ƀing ta či ruah glaĭ. Tơlơi mă bruă ƀing ta. Anai ta thâo yơh. Ƀing ta dah lu, ƀu lu, teo, ƀu teo, tui hluai Ơi Adai brơi ƀing ta. Anai, kâo kơ amĭ Hên ñu pơjŭ ti phung. Amĭ Than. Amĭ Than. Anai kâo hmâo hiăp kơ ƀing ta, jơnum ƀing ta tơdang mơ̆ng wah pơ klăm anai. Anai kâo, anai bơni Ơi Adai hmâo brơi ta jơnum ƀing ta tơdang mơ̆ng wah truh klăm ta dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah mơi ră ka ƀu hiam ôh, kiăng ƀing ta iâu laĭ lu ƀing ană bruă đah mơi. Mơi anai ta dŏ kơƀah. Ta hiăp ka ƀu hiam ƀu klă ôh, kiăng ƀing ta iâu laĭ lu ƀing gơmơi, ană bruă mơi hmâo păn čô, kiăng ƀing ta iâu laĭ lu gơmơi. Anai, ta iâu laĭ lu ƀing gơmơi, bơni kơ abih bang amai adơi ƀing ta, gir tơlơi čuang, tơlơi pơhrăm ƀing ta. Ta lui ană bă, ta lui sang anŏ kiăng mă bruă kơ Ơi Adai. Bơni đah rơkơi dưi pioh hrơi mông mă bruă sơi añăm. Wơ̆t tơdah gleh glăn tơnap tap, gir abih pran jua tơl jơ̆ng. Anai ta ƀuh hrơi anai ƀing ta, anai kơi ñu dưi mă bruă ƀing ta, sơi añăm ƀing ta. Tơl jơ̆ng ñu djru ƀing ta. Mơ̆ng hrơi anai ƀing ta jơnum ƀing đah mơi ƀing ta, ƀing ta hơ̆k, ƀing ta mơak. Mơ̆ng anai thŭn pơ anăp ƀing ta čang ƀing ta gir hrup hăng anai anai. Čang ƀing ta hmâo čang pran hiam gir grăn, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Anai kâo abih tŭ anai. Ƀing ta, tơl krah ƀing ta mă bruă tơdang mơ̆ng wah truh klăm anai. Tơlơi mă bruă ƀing gơmơi, tơdah ƀing gơmơi, ka ƀu hiam, ka ƀu klă ôh, ka ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ rơkâo tơlơi pap ñai abih bang ƀing ta, ƀing ta kơkuh pap brơi. Kiăng kơ rơkâo ƀing ta dơ̆ng, hơdơr iâu laĭ djru gơmơi. Kiăng kơ thŭn pơ anăp ƀing, kiăng kơ ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt, tơpul đah mơi ƀing ta, kiăng kơ mă bruă Ơi Adai sa pran jua. Dưi gir mă bruă. Kiăng kơ lu hloh dơ̆ng, ƀu djơ̆ tui mơi ôh. Kiăng Ơi Adai iâu abih bang Ơi Adai ta mă bruă kơ Ơi Adai. Kiăng kơ hmâo pran jua hloh dơ̆ng. Ơi Adai hmâo jao laih ta abih bang ta jing bruă. Đơđa pơpha, đa bruă suang, đa boh, đa wai lăng, đa sa pha tơlơi pơhiăp, đa iâu laĭ, đa ñu mă gŏ, đa met jơ̆ng, abih bang ƀing ta Ơi Adai jao ta mă bruă sa sel đôč. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi mă bruă sa ñăm đơn giản đôč, mă bruă pai sang ñu lĕ jing đôč đač đôč. Bruă anŭn jing hơlu đôč, Ơi Adai jing pha brơi ta jing hơlu đôč. Rơkâo abih bang ƀing ta, ƀing ta hmâo tơlơi pơhiăp hơget. Rai kơ anăp anai ta ƀing ta hmâo tơlơi pơhiăp, ta rơkâo tơlơi hơget. Anai tơdah ƀing ta ƀu hmâo ôh, kâo pơtă nao kơ amăng hrơi kla. Tơnŭm pŏk kơlăng dih. Tơlơi pơhiăp yang đa ñu hiăp ƀu hơlu ôh. Tơlơi mơ̆ng pă kơ či hơi ñu jing pơdah rai, đa ñu lĕ nao ñă bruă, đa lĕ nao abih bang gơmơi jing tơwăl kơ mơ̆n tơlơi anŭn. Anai kiăng hmă ƀing ta, tơdah ƀing ta hmâo pran jua ta nao ră anai. Jing sang pô ta, sui ñăm pô ta anŭn. Gla ƀing ta nao tơnŭm, ta gŏp hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng plơi ta, tơdah ta dŭm rang dŭm rang, ta ƀing tŭm. Anai, ƀă tĕ, dŏ đing hui ta, tơdah hmâo đing kơi ñu hmâo, ñu čô nao ta anai. Tơdah ñu ƀu hmâo ôh, ta khŏm nao gir pô ta, yua kơ dŏ kơ lar ñu jĕ yă. Anai, kâo pơthâo brơi ƀing ta amăng hrơi kla. Amăng hrơi juh ƀing, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Kơnŭm pơ sang prŏng ta dih. Mơ̆ng 11 boh plơi ƀing ta, ta ngă kơčŏt hrup hăng hrơi đơi anai. Mơ̆ng guah truh klăm ƀing ta ăt đŭng sui pô ta anai. Rơ̆k ƀing ta, đah kơi ƀing ta, dah ñu plơi thâo, ƀôdah seng thâo, tơlơi kơ ñu, yua hrơi anŭn ñu jing hmâo kơ tơlơi pơkŏn. Ñu lĕ ƀâo amăng thŭn hrơi anŭn mơ̆n. Thuê đen amăng hrơi anŭn mơ̆n. Yua kơ đah mơi ta tơnŭm amăng hrơi anŭn mơ̆n. Ñu lĕ tui, ñu lĕ seng ƀu hmâo ôh. Ñu blơi, tui hlơi kơ ñu, dah ñu blơi, yua ñu, dah ñu seng, yua ñu, ƀing ta kơnơ̆ng tơnŭm ră anai đôč. Ta kơnơ̆ng ngă pă sui ta mơ̆ng sang, kơ tơl hlâo anai, ta tơnŭm hrup lăm. Kâo pơthâo brơi ƀing ta, abih bang ƀing ta khŏm nao tơnŭm. Pơkrŭt abih bang mơ̆ng adơi ƀing ta, tơdah adơi yang ta, adoh haleluya, jŏk anŭn rơkâo kơ Ama Glin iâu laĭ abih mơ̆ng tơnŭm. Gơmơi kơkuh Ih, Khua Yang Ama pô dŏ amăng adai anai. Tơlơi khăp Ih prŏng, prin mă, gơmơi mơ̆ng tơpă tơlơi khăp Ih. Mơ̆ng anŭn tơlơi kơkuh Ih anai nanao, Khua Yang. Gơmơi hơ̆k mơak mă Ih hmâo djru laih. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ đah kơmơi. Ih hmâo pha laih mơ̆ng mơguah. Tơl yang tơl truh klăm anai Ih hmâo pha laih ƀơi anai. Gơmơi hơ̆k mơak mă ơ Khua Yang, Ih pô djru laih kơ đah kơmơi. Hmâo pran jua Ih pha laih pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ih pha laih tơlơi wai ngơ̆l, laih hmâo tơlơi suaih, tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai ơ Khua Yang. Ih dŏ hơbĭt, dŏ hơbĭt mơ̆ng rĭm čô ñu. Čang kơ abih bang bruă ñu, čang hmâo pran jua, hmâo pran jua anŭn čang gir pơ anăp. Čang pơtô glaĭ kơ đah kơmơi, čang lu hloh dơ̆ng, gir hloh dơ̆ng, kơtang hloh dơ̆ng ơ Khua Yang. Anai Khua Yang, Yang Ơi rĭm čô gơmơi, Ih hmâo djru mơ̆ng tơkrah pô mă bĕ prŏ. Ih hmâo pha brơi tơlơi kơnơ̆ng, tơlơi gơ̆. Mơ̆ng hlâo truh anai, nanao ñu ƀu ƀĕ, kiăng hĭ anăn Ih ơ Khua Yang. Wơ̆t kơ rĭm čô gơmơi, nao tơlơi kơkuh tơlơi jơnum anai, kiăng abih pran jua, abih tơlơi hơdip kơ gơmơi, wơ̆t kơ đah kơmơi, hmâo pran jua. Kiăng nao gir dơ̆ng pơ anăp, kiăng lu hloh dơ̆ng Ih hmâo pha brơi. Kiăng Ih djru dơ̆ng, lu păn la, kiăng nao djru pơ tơlơi tih. Kiăng kơ nao, kiăng kơ hmâo Ih tăt tơlam čê Ih, kiăng kơ ƀơi Ih hmâo mơ̆n. Kiăng Ih djru dơ̆ng, hrơi pluh, djru kơ đah kơmơi sang prŏng, Ih hmâo pha brơi tơlơi kơnua kơ đah kơmơi. Wơ̆t Ih djru dơ̆ng kơ đah rơkơi hmâo prŏng, sĕ ñăm, kiăng Ih hmâo pha brơi, abih pran jua mơ̆n Ih djru kơ đah kơmơi brơi đơi. Gơmơi hơ̆k mơak mă ơ Khua Yang, kiăng kơ Ih dŏ hrŏm wai lăng kơ abih bang đah kơmơi kiăng gir dơ̆ng pơ anăp. Yua kơ hmâo ruah dơ̆ng pơ anăp hrơi pă, kiăng rĭm čô đah kơmơi, kiăng rai gir tơlơi jơnum kơkuh, ơ Khua Yang, kiăng kơ Ih dŏ hrŏm mơ̆n ơ Khua Yang. Anai hlâo gơmơi mơčưh, hlâo gơmơi abih mông gơmơi pơgop, Ih pô dŏ hơbĭt hăng tơlơi rơnŭk rơnua hlâo gơmơi jơlah anai. Gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.